Hari cyagiye ngo nasinze byari byagenze bite? Kundi warumeze ng'ingurube yari yapfuye. Reka da. Waraje uranywa uzano n'imikubuzo zashobora guhagarara. Wageze hano uhita wivutura hasi. Nashige narariye. Ugeze we kigabo cyanyibye ariko warakoze wabimbwira nabonye ibyo namwishyuza. Ubundi wowe waruragenda ukanywa inzoga nyinshi ukaza utari kugira ngo ndago barakwiba. Siko nayo mfite amafaranga menshi. Reka icyo gihe nagurishije sha. Yanze riri inkweto zanyisha muri ya mu nzu. Ndebe ko nabangiye gusura abandi bagabo. Uziko abantu batize ari ndakigenda amurimo nderutse kugurisha mukabande yamugabo naramubesha munitwa Cakula Jean Bosco kandi niko Cakula rukira nde yabisomara nabyemera ndiya ntamvuguruza ndatabizi ubwo ndi yari yibagibera yari ya 70 ubwo naririye ubuntu ririye ubuntu nziko ndikubwira Fisto yagiye mu nzu ampaye ngadata Fisto yunano sha Rugiye nuko nari ngiye koza mu ndaso. Siko cyagiye ngurisha bamurimo go mukabande tamamye wa mugabo umumamye amazina aremera ubwo buranazi ko ibyo namubwiye kwayara amazina ari ukuri kandi bijya uri kumureba umwe twambaraga nuwo rero niwe na mana ariko yagize ngo nukuri atari ukuri ubwo ya 70 y'amafaranga yambaye kuri wa murimo mu kabande na yaririye ubuntu ariko ubwo ni imana zambaye nyine none se nabigenza ute ariko se ubundi izindi zarangira njye kuzana satura kino nico kiremeye shoka Fisto yashokiri ariko ndiyo satura runo kwi Você zinongwe ariko Fisto genda uzane yajire ndebemo amafaranga utumbe igitoki tugitonere tukirye none akirangiye nayiza Eve faranga Oh shit! Ino bikoze sha? Oya. Nuko se yakayishiruma? Oy, sinzi yakayesinje nayesiza. Rantuburi. Wenda mushake. Yakuzi kazi gutubura. Kubiterera gutyo sha. Ubundi wazogeje. Ndetse tuzanye ugomba kuzoze. Awe. Kweto kanjo. Akabonye ari gashasha.
Naratetse. Nenjye uri guseka sha. Simuno ubikagamo ikimwe. Inkweto sha urayizi. Iyi nkweto yatumye nkurera wowe na mukuru wawe murakura. Witonze sha. Kwambara nabi sha bituma mwambara neza mwabana mwe. Mukanya umuntu urakubona mu nzira atavuga ati dore umwana wa Kanyota. Mukuru wawe ari mu nzira agiye kuza sha. Agiye kuza? Mufitanye beef. Mufitanye beef? Toga. Nenda kugura icuma. Nkararira ibitutsi byawe ariko nzagukubita umunsi umwe. Nagucumagura. Nzagukubita. Ubupapuro bungana n'inoti. C'est 80 000. C'est beaucoup d'argent. Dans ma vie ngombe mushake ibi bintu yakoze ntabwo ari bye. Oya. Namutema. Yumvikana kabisa. Ubamo. Makuru yawe. Komera cyane. Umeze mute? Turahumeka. Wakuze cyane mwa. Sha ntabikaze. Ariko ubwo vuye Kigali kwa nyogokuru wawe. Tutata na amagitwe. Mbaraga azi kwiba amafaranga gusa. Ariko nawe. Sibese ibyo nibyo kuye Kigali buriya ra. Twebwe se. Turaho abwo se amakuru. Uyu se Mbaraga? Mbaraga wowe bite byawe? Bite byawe n'amafaranga yawe. Urabona amafaranga wambaye? Tonda ariko tureba kunduburira wowe. witonze uretse tuvugana twitonze gatoya biriya ntabwo ari witonze umva ni muhango w'akanyota uretse musezerera agende uramwana wa munywanyi wanje uramwana wa munywanyi wanje umva ngo bugiye turavugana mukanya ndagira iwanyu ngire twumvikane nk'abantu b'abagabo wowe ugiye kwairu uhagira haruguru ufata kerera uje kukagurisha ngo ugiye unagiye ku uretse nzabacuma nzabamara Yem. Gihera. Patrick. Igisazo Yogis. Ubutese. Sawa, nose mwana. Ngumeze gute kwa mukecuru mwana? Ibintu na amahoro kabisa ibintu ni fresh. Mu mutekano. Mutekano. Bimeze utese? Simwa. So ubibona se? Sigawambara imishani ngize mkamana. Bazengo ihagaze amadolari angahe? Amadolari angahe? Amadolari none. Ahubwo indanyakira sha. Shira munzu. Kapuwa birime wagira ngo ari imbwa zapfuye. Uza amafaranga arimo? Amafaranga. Urangurira ka. Ngo amafaranga azana. Fata gake. Uza amafaranga arimo? Zana nyine za. Jana munzu. Cyakubika amazi z'uburanganiza sha. Shakubira sha. Sana wakoze gute? Burekenya ufite amafaranga uragura inkweto zanjye. Icupa hafu. Ibiryo uyu munsi ruza stock. Bose uracyameze nka mbere. Inzoga ikundagwa noneho. Nta kunsuza. Urabanza kuri inzoga. Ntacyo twavugana. Bikuze uri kumbwira amafaranga n'amacupa. Reka ntacyo twavugana. Urabanza ugura icupa. Ugorera ibi wowe bize tuvugane twitonze. Wajoreka kavuye. Urasanga abantu babagabo bahagaze mu muhanda ufate tayi. Ndabwo ari byo byose. Ngaho uko turabigenza. Reka nkubwire sasa rero.